Hello, comment vous allez? Ça a un peu changé le matin depuis une semaine et demie, 2 semaines chez moi. J'ai décidé de prendre une sorte de résolution et d'accord avec moi-même. En partant d'un constat, je suis beaucoup trop sur mon téléphone. Je crois que je passe entre 7 à 10 heures sur mon tel par jour. Je reste convaincue que c'est beaucoup trop et que surtout il y a beaucoup de temps de téléphone où c'est vraiment du rien. Enfin, je veux dire, je suis pas en train de bosser, je suis pas en train de chercher quelque chose. Je suis juste en train de glander sur mon tel et je me suis dit que peut-être que démarrer la journée autrement qu'en passant 1 heure sur mon téléphone en train de fumer des clopes et boire des cafés, ça pouvait être pas mal. Donc j'ai décidé de m'interdire d'aller sur mon téléphone la première heure après mon lever. Et l'autre chose qui s'est tout de suite proposée à moi, ça a été la lecture, parce que pour celles qui me connaissent depuis bien longtemps, j'ai toujours eu un vrai attrait à ça. Ça m'a complètement permise de me remettre dedans et je prends carrément plaisir le matin à me lever et savoir que je retrouve mon bouquin. Et même parfois du coup dans la journée, j'y reviens en faisant une pause lecture et du coup c'est trop agréable. Et deuxième chose, si vous posiez la question de qu'est-ce que j'ai pris là ce matin, absolument un peu une collaboration. En gros, je suis super fatiguée le matin, j'ai du mal à me lever, j'ai du mal à émerger tout ça et je pense que je suis peut-être un peu en manque de vitamines, de magnésium, de choses comme ça. C'est vrai qu'en septembre, j'arrivais beaucoup mieux à me lever. Je prenais des vitamines, je vais vous dire ce que je prenais exactement. Un truc qui s'appelle RJCB, c'est un truc de multivitamines, synergie de 12 vitamines, zinc et chrome, réduction de la fatigue. Et en complément, je prends du magnésium tout court, pareil, réduction de la fatigue. Ça fait 3 jours que j'en prends. Je ne sais pas si c'est un effet placebo, ce qui est complètement possible avec moi. Mais je trouve que depuis là, ces 2 jours où j'en ai repris, ça va un peu mieux le matin. Donc je vais bien continuer cette cure jusqu'à la fin. Et je pense que ça ne peut pas faire de mal. Si jamais, je l'ai pris en pharmacie très naturelle, très orientée. Je sais pas comment on appelle ces pharmacies-là, ou de trucs à base de plantes et tout. Mais c'est... J'ai une certaine croyance dans la médecine douce, le fait que la nature peut aider notre corps. Ce n'est pas un débat, c'est juste une conviction personnelle. Enfin bref, je vais un peu continuer de lire et après je vais me préparer pour la journée. Aujourd'hui je suis en mode professeur des écoles car j'ai des copies à corriger. Ah oui, et il faudra aussi que je tourne un TikTok sur le bouquin que je suis en train de lire, du coup je vous en parlerai, il est absolument génial. Enfin bref, du coup je termine de lire, je prends ma douche et après je m'y mets dans ma journée. Bon, ça fait longtemps que j'ai pas lu un livre aussi triste, hein, honnêtement. Enfin, c'est très beau, mais fou, putain, faut avoir le cœur accroché le matin pour lire des trucs comme ça. Bon, du coup, je vous le résume rapidement. Et après j'irai appeler ma mère. En gros c'est l'histoire d'un jeune homme de 26 ans qui atteint d'Alzheimer précoce et qui décide de faire une sorte d'ultime voyage en France en camping-car, et pour ça il cherche un compagnon de voyage et du coup il poste une annonce sur internet en disant un peu sa situation. Il est rejoint par Joanne, la seule personne qui répond à son annonce, et de là démarre un périple, un voyage comme il en était attendu, et c'est tellement beau, c'est tellement humain. Je sais que dès les 100 premières pages, je me disais mais heureusement que le livre est aussi long, parce que sinon ça serait vraiment pas assez, et ça aborde tellement de choses importantes de la vie, de réflexions à avoir, d'apprendre à prendre du recul, à voir les choses telles qu'elles sont, et en fait c'est vraiment une ode au moment présent, voilà, le passé est ce qu'il est, le futur on ne sait pas, mais en tout cas le présent existe et est tangible, et c'est tellement beau. Vraiment j'ai acheté le livre pour ma mère, je lui ai fait envoyer, et j'ai trop hâte qu'elle le démarre et qu'elle me tienne au courant de sa lecture et qu'on puisse en discuter et partager autour de ce bouquin là, parce que je le trouve vraiment merveilleux. Je n'ai même pas encore eu besoin de le terminer pour savoir que je le place dans mes livres préférés, dans mon top 3. Allez, je vais appeler ma mère et ensuite je vais m'y mettre parce que là il est 10h30, donc j'ai dépassé mon heure, ce qui n'est pas grave du tout d'ailleurs.
Allô maman, ça va? Oui, et toi ma Lolo? Ouais, ça va, j'ai bien pleuré devant mon livre. T'as fini? Non, toujours pas, il doit me rester 100 pages environ. Donc j'ai bien eu ton livre, nickel. Ouais. Et je me suis dit que j'allais laisser tomber pour l'instant l'autre et que j'allais commencer par celui-là. Hein, parce que sinon... Tu fais bien. Moi aussi, je te fais des gros bisous ma chérie, à plus. Ouais, bisous, je t'aime. Je t'aime. Ciao, ciao. En fait là je suis en train de trier le propre du sale. J'ai tendance à beaucoup changer dans une journée, genre 2-3 fois par jour, ce qui fait que les vêtements ne sont pas sales et ça ne sert à rien de laver du propre. Rien à voir, mais du coup pour Noël j'ai eu le nouveau Dyson, le V15 je sais pas quoi, avec le truc qui fait lumière verte. Super, j'avais trop envie d'un sans fil. Et là j'ai passé un coup sur ma moquette, mais j'ai changé la brosse parce que la brosse verte c'est vraiment pour les surfaces lisses. Moi j'ai fait un peu les tapis du salon du coup. En Bourgogne, un vigneron a ainsi été victime d'une incroyable escroquerie et collabore avec le FBI qui avait déjà Rudy Kurniawan dans le collimateur. Bon, du coup, comme vous pouvez ou pas l'entendre, j'écoute énormément de reportages tout au long de ma journée. Je n'écoute pas très souvent de la musique, mais par contre vraiment du matin jusqu'au soir, quand j'ai envie de mettre quelque chose en fond, ça va toujours être des reportages que je regarde sur Facebook Watch. Et en fait, je trouve ça hyper intéressant parce que ça amène un regard sur plein de sujets auxquels je ne me serais jamais renseignée. Par exemple, les faussaires pour les grands crus. Je regarde absolument tout, beaucoup de choses sur l'immobilier, sur même genre des chemins de vie, des choses comme ça. C'est vraiment mon plaisir et c'est un vrai divertissement pour moi qui en plus je trouve m'enrichit un petit peu parce que ça me permet en fait de me cultiver dans un sens. C'est la première fois qu'une personne sera jugée pour contrefaçon de vin aux États-Unis. Il visite régulièrement les caves des collectionneurs à la recherche de faux millésimes. We have a bottle of nous. Installé dans le business du vin aux États-Unis. Au point de vivre aujourd'hui dans des conditions insalubres. Et le plus difficile, c'est de les approcher. Cette dame a une plainte. Et voilà, encore une fois, pourquoi je mets mes chaussures chez moi, ce n'est pas pour énerver les gens, ce n'est pas car j'adore salir chez moi, c'est tout simplement que comme vous voyez, je ne suis pas sortie de la journée, là je vais me mettre à bosser et au moins ça me donne une impression de vie normale, c'est comme ça sert à rien que je me prépare, je pourrais complètement rester en pyjama toute la journée, ça m'aide et de toute manière, c'est mon sol. Allez, je vais préparer à manger. Il est 13 h, ça me semble être une bonne idée.
Midi, je vais faire tagliatelle, crème liquide, des jambon. Très simple, mais j'avais envie de ça hier soir et j'ai pas fait ça hier soir. Donc, let's back to simplicity. Là, ça va déborder. Je réfléchis à quelle assiette j'ai envie. Je sais pas si je prends une assiette creuse ou une assiette plate. Creuse. Je vais regarder les Simpsons ou un truc comme ça. C'est bien plus marrant que les endroits où je vais avec maman et Tony. Pas mon associé quand même. Vous m'aviez jamais dit que vous étiez des enfants acteurs jumeaux. Oh si, les triplés n'avaient rien. On a décroché plus de rôles qu'un homme chauve pour de la lessive. Pas mal, hein? On aurait dit qu'on était Greg. Tel que je connais mon Greg. Il est soir. Quoi? Faites entrer le jumeau. Vous avez vu comme mon bouquet il est beau? C'est moi qui l'ai fait toute seule. Il faut savoir un truc, assez honnêtement, les bruits du quotidien sont plutôt très réels en fait, sont le vrai reflet de la réalité de ma vie. Sauf que, en fait, je sors très peu. Et ça commence à devenir problématique parce que je sens que j'ai besoin de plus d'interaction sociale pour une question de bien-être. Enfin, il n'y a pas trop de débat à avoir là-dessus. Du coup, je me suis fixé l'objectif de sortir au minimum une fois par jour. Et par exemple, bah, du coup, le dimanche, le truc qui me fait trop plaisir, c'est d'aller me chercher des fleurs au marché parce que déjà, j'adore les fleurs, vraiment. Mais sinon, super beau bouquet. Il me reste 100 pages. Il ne faut pas que je termine maintenant. Voilà. Je m'arrête là parce que sinon j'arrive dans le dernier sprint du livre. Que je vous raconte un petit peu ce que je vais faire. Donc là j'ai eu des étudiants qui ont passé un partiel de social media. Là c'est vraiment plus un partiel sur la compréhension en fait de la culture digitale et de la création de contenu en 2023 et 2022 et notamment sur TikTok. Ça devrait être assez rapide car c'est une promo de 5 étudiants. Voilà, c'est une promo très surprenante. Donc c'est parti pour la correction.
Ah, ça y est, je vais terminer de corriger mes partiels. Il est déjà 17h, ça doit faire 2h30, j'ai dû passer 30 minutes sur chaque partiel parce que vraiment mes corrections sont plus longues que leurs réponses. Donc là ce que je fais c'est que je vais rentrer mes notes. Là c'est bien, ça c'était vraiment quelque chose que j'avais à faire. En plus c'était pour jeudi, donc j'ai fait mon travail en avance, bravo à moi-même. Parce que j'aime bien travailler en dernière minute, ce qui n'est pas le top. Hop, saisis des notes. Bon allez, je vais faire un tour, pas longtemps, je prends mon casque, marcher dans le quartier. Ça me fume, comme c'est bête comme principe de sortir pour rien faire et juste pour faire. Mais il y a tellement de choses que j'ai réussi à remettre dans ma vie que je faisais plus, genre le côté bête et méchant de me mettre à lire le matin en m'interdisant d'aller sur mon téléphone. Maintenant je le vis plus comme une interdiction, mais juste ça me fait plaisir, donc je me dis peut-être qu'en sortant plus je vais avoir aussi envie de plus voir des gens, Je pense que pour faire du changement, il faut déjà aller en direction de ce changement et que c'est pas en restant chez moi que ma vie sociale elle va s'améliorer. Donc ce soir, aujourd'hui, maintenant, je sors. Déjà de une, débrief de la balade, c'est très ennuyant de se balader seul, je vais pas mytho là-dessus. Je vais plutôt me remettre soit à la course ou enfin je sais pas, il faut que, je sais pas, qu'il y ait un peu plus d'objectifs à ces balades. Mais c'est pas grave, moi je l'ai fait, je suis contente. Sur ce, du coup, je me mets en mode bouquinage. Peut-être je me truc là pendant. C'est 18h41. Ouais, je vais poursuivre ma lecture. Peut-être après la fin de mon livre, filmer un TikTok sur le livre. Et après ça, je vais manger tranquillou. Et puis voilà, c'est juste une petite journée. C'est bien ce que j'avais entendu, des chevaux. En fait, c'est merde, on dirait des bruits de sable. Ouais. Bon ça y est, je viens de terminer le bouquin. J'ai chouiné ma race à la fin parce que c'est beau. C'est vraiment un bouquin qui est bouleversant, subjugant. J'ai l'impression d'avoir fait un tour de France dans un camping-car accompagné de Joanne et Émile. Et ça fait bien longtemps que j'avais pas eu cette sensation de rentrer dans un monde pendant la lecture. Et c'est tellement un sentiment très agréable, très doux, extraordinaire. Je vous le recommande grandement, grandement, grandement. Ce qui fait que là du coup bah, il est 20h. Je vais me mettre en mode pyjama et tout, réchauffer mes pâtes de ce midi et puis manger quoi.